endlini kaThixo. Ukhonzwa uThixo ngamadoda angamaziyo ubungcwele. uThixo ukhonzwa ngabantu abaphelelwa zinhloni. Inhloni zaphela ebazalwaneni abakhonza uThixo. Zaphela inhloni. Ukhonzwa uThixo ufuna uwajwangaze. Ukhonzwa uThixo ngabantu abangathi zi-prostitutes. Ongathi baphume point eThekwini bathi babiza igama likaYesu benxibe iziqephezayo befake mna ndiqala ubona ibhena ndiyayiphinda ndiqala ibona ibhena yenje. Hallelujah. Because wonke umuntu okhokhele ibandla uthanda inani elikhulu. Kanti kwelo nani elikhulu liye sihogweni lonke. Zinkuni zesihoko. Akho nomnye obheka ezulwini. Ngenxa nje into encinci. Into encinci nje. Yokuhambase endlini kaThixo. Because uJezebel mhla wayibulawa nguYehu wangena uYehu wagethini. Ithi iBhayibhile wazipeyinta uJezebel amashiya amehlo wanxiba into zakhe ezingafani ezingamkholisi uThixo. Wabuza uYehu wathi ningakubani na nina? Wajonga ezantsi wathi mphoseni phansi. Because uJezebel yinzala yabantu abahambase umama wawe-prostitutes. Jezebel. Now xa unxiba kakubi ujaja ufuza umama kuJezebel. Fuza umama kuJezebel. Hallelujah. Wafa kakubi wadliwa zizinja uJezebel. Because ihlabathi akumelanga lifane nabantu abakhonza uThixo. Hello. Tata, azuyitshintshe message. Zonke ukuzila apha ndihlebe ngizithe. Uthe wangathi uthetha into zozithethela ngoku. But imessage azuyitshintsha. Ngenxa lonto. So ezwi lenkosi. Sonke silapha nje abangcwele. Funeka siyaba unecebo likaThixo eliphezu kwakho. Kunecebo likaThixo eliphezu kwakho. Noba ngaba wahamba phi, wahlaselwa yintoni phi, wavuka phi, wawila wena but uvuka nje, uvuswa ngoba unecebo likaThixo eliphezu kwakho. Ekumele uba ulifulfilile. uThixo wayengena uyeka ubhubhe ungalenzanga icebo lakhe. Wena lokwazi akakwazi uThixo uyeka ufe usafarishe necebo lakhe. Uyabuza uyona. Wabuza uyona. Because uyona akakhululwanga elwandle, akakhutshwanga entlanzini ngenxa yakhe, ukhutshwe ngenxa yecebo likaThixo eliphezu kwakhe. The assignment uyinikiweyo awusoze ufe ungekayenzi. And umtyholi akahlaseli wena, uhlasela ngoba unento kaThixo omele uyisebenzile. Well,
asizubhubha singekayenzi. Yewayifile yona esunzendlanzi, yewayibhubhile, but uyona wasinda ngenxa yecebo eliphezu kwakhe. Second Samuel chapter 11 verse 2. Samuel osibini chapter 11 verse 2. Ndiyabonga tena because uThixo apha uthe ndisistudent futhi ndiyathoba, ndingumfundi apha, ndizofundiswa how to lead abantu, how to preach, because it's not about preaching, it's about what you preach. Yayiphi le message uyithulule ebantwini, because wonke umuntu uthubiziwe ngaphandle, but xa umamela imessage ayithululayo ayikho strong, iyabulala. At least bane one boyfriend, ayo message. At least bane one girlfriend, ayo message le. Feel no message. Sifuna imessage solid, hayi weak. Second Samuel chapter 11 verse 2. Second Samuel chapter 11 verse 2. Kwathi ngexesha labo kuhlwa wavuka uDavide wahamba phezu kophahla yokumkani. Wathi eseluphahleni wabona umfazi ezihlamba. Ke umfazi lowo wayemhle kunene ngembonakalo. Verse 3. Wathumela uDavide wabuzisa ngaloo mfazi. Kwathiwa, asinguye na uBhatsheba lowo, intombi kaElihamu, umka Uriya umHethi. Verse 4. uDavide wathuma abathunywa, wamthabatha, weza ke yena kuye, walala naye, akuba ezingcwalisile ebunqambini bakhe. Wabuyela endlwini yakhe, wamitha umfazi lowo, wathumela, waxelela uDavide, wathi ndimithi. Hallelujah. Inkosi maselifuna kwezwe ngiphathe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uDavide apha xa ndimfunda apha eBhayibhelini ndiphuma nento ezi3 ebenazo okanye ebezizo uDavide. Oqala, uDavide wayengumdumisi, emdumisa uThixo ehle uThixo, udunyiswe uDavide, and emdumisa and wayithanda uThixo ukudunyiswa, but uDavide wathi wagida iThobhile kwavela neqeba lemfula emgidela. Hallelujah. uDavide wayeworshipha and eworshiphe uThixo xa uphakame yena, ehle uThixo. Banqila abantu ngumoya ngenxa kaDavide, ehle uNkulunkulu kudumisa uDavide.
Number 2, uDavide wayengumqeqesi. Wayedumisa ngapha, eqeqesa ngapha, ehlabelela ngapha benzima. Ngapha uyaqeqesa uDavide. Nankuya ebona umfazi ehlamba wamhalela. Ungazi uba kwakuthela umfazi ahlamba evula amafestile. Ngoba kuyenzeka umuntu ongumama enze izinto ezisinasa apha kuwe ngoba ekubona ungutata. Ushumayela nje kanti uncwasile. Ushumayela nje ubona indoda yakho utshadile. Ngaba utshadanga winsizwa, ushumayela apha kanti kunentombi apha encwase wena. Iyahlabelela but eqale yenza amanyala. Wayinjalo uDavide edumisa eqeqesa ngoba kunabahlabeleli, kunabazalwane abenza into zikaThixo begcwele ngamanyala banasasela. Akho sasela kubo. Number 3, uDavide wayebumbulali. Because kunabantu ebandleni kaThixo ababulala abanye abantu ngekrele likamoya eliphuma emlonyeni. Eliphuma emlonyeni, hayi ngekrele elilaswayo, but ikrele eliphuma emlonyeni. Abehlabelela ngapha. Now, uDavide wavuka ngexesha lokulala. Wavuka wayephahleni ngexesha lokulala bemebulele, but yena wavele wavuka. And ekuvukeni kwakhe wadibana nento ebengazudibana nayo if wayelele. Because uvuke ngexesha elirongo. Wrong time. Because kunezilingo ezabantu baso abakwaziyo ukuzihandlisha, but wena ngenxa uvuke ngexesha elirongo, esasilingo esya besingayi kuwe, but sakucatch up because uvuke ngexesha elirongo. Hallelujah. Now kuyenzeka kuthi kanti tata bekumele ba wena usaqeqeshwe ebandleni but waphuma. Ngenxa yegift onayo waphuma washumayela ungaphulanga. Uvuke ngexesha elirongo. Ushumayele ngexesha ebekumele ba wena uyafundiswa. Mebulele wena umamele uyafundiswa, but ngenxa yegift onayo waphuma washumayela. Xa ufika ngaphandle uvumela nantoni ebandleni apho bayingene because awufundisekanga. Isiphiwo naso umelo ufundiswa siphathwa kanjani, sisetyenzwa kanjani, isiphiwo naso kuhlunyayelwa kanjani, how to approach abantu. Ungamaphi ugahle ngesifebe kanti awukhona kumoya. Subulisa enyameni baphumeke kuwo abantu wayezwini because uphume ngexesha elirongo. And abantu abaphume ngexesha elirongo boshumela ngaphandle, zininzi izinto abangaphandle ezibekwe ngabantu
Now ebandleni balala nabazalwane abamithise because abakhutshwanga nguThixo bakhutshwa yindlala, balambile, bafuna imali ngaphandle. Now ingako besithi hayi yiza noba ngabe unjani yiza, as long unemali yiza. Hallelujah. Because zininzi labaphandle zibekwe ngoopasta abangakhutshwanga nguThixo, bakhutshwe yindlala, bafundisekanga, abahloniphi, abanambeko. Hallelujah. Akho mbeko. Now ukuphuma noba ngabe kuthiwa ugcwaliswe kangakanani, awukho ngaphezu komfundisi wakho, awugqotywanga ngaphezu komfundisi wakho. uDavide uyanimangaza xa ifikelela uSawule pha, usalulele but uyoyeka ukumbulala. Weka ntoni? Wayilela uSawule but intambizo ethentanga amehlo, ayilali intambizo. Noba ngalali utata alale amagwirha xa umhlasela, intambizo ihleli. Uqobo, anointing, alulali. Xa usafarisha lithi qhubeka, ndikhona. Ngoba ndinawe, noba ngabe ungasafuna kanjani, bakuthuka abantu, uqhutywa ndim. Sumayela, ndikukhusele. Now bayahlupha abantu abakhutshwe ngenxa yendlala. Ungamhloniphi umfundisi wakho ngoba epholile xa eshumayela oliyavutha. Ucinga uba ugcotshwe ngaphezu wakhe, ukhuliswe ngubani kanti usibe nje? Wamkhetha ngubani uYesu wena? Wancedwa ngubani? Noba ngaba eli bandla liselingaka, ngoba sakhula uzayo, njengoba silapha nje, uThixo usigcwalisile. Kunezinto sinazo but singaphakami. Ipride mayiphele, because xa uphakamela inkokheli, intambiso iyawavala amehlo ngakuwe, ivule kwabanye, ivule kwabanye. Hallelujah. Ndithe andiyitshintshi imessage. Hallelujah. So uDavide wayekumkani, wahamba ephahleni, yamitha lentokazi ngenxa yakhe, yamitha ngenxa yakhe, ephethe izizwe, wenza ububi, wayingoneli, but uDavide wayezithoba kuThixo, wayezithoba kuThixo. Because if uyona awuziboni awuziqondi, uye entshabalalweni, and uba ngaba u-undermine abanye abantu ngoba uphethe into kaNkulunkulu ephezulu, awuyi kwasezulwini, uzozulazula apha emhlabeni. Because kunabantu abashumayelayo but abaye ezulwini, abaye ezulwini. Kunabantu ababizwe mamnjothu, babizwe nguThixo but bathwistwa nguSathane.
wabatwista ngenxa yendlala wamamela. Yabona once ubizwe nguThixo uthanda ukudla kakhulu uzoyiphutha le ndlela. Once ubizwe nguThixo uthanda imali kakhulu uzoyiphutha le ndlela. Ingakho uYesu before aqala umsebenzi waqale wafundiswa indlala wasila futhi days and 40 nights ukuze abazi abantu abalambileyo, because uYesu akayazi indlala ngowasezulwini, akulanjwa pha, but kwanyanzeleka ubana xa ezemhlabeni makafundiswe indlala azile 40 days and 40 nights ukuze akwazi ukwabela abantu ifishi nesonka. If ungaba wayengayazi indlala uye yabona once ubizwe kanti uyahala awuzukwazi banceda abanye abantu, because ubizo lungakwenza ulambe uthi yobhubha ubizwe nguThixo. Uzilibale wena uba ngaba uyanxiba, uzilibale uba uyadla. Uthando lwakho lukwaba bantu alukho nasebantwaneni bakho physically, because ubizelwe bona. Mna andothi kwinkokheli mna ethi ibizwe nguThixo kwibomba yayiphathile, nandothi iphathile nje kunaba bantu ibasapotayo. Once ubizwe nguThixo uhambe ke emotweni amavili emqolo udle onindoni inyama every day, awucingi nokucinga ngabazalwane abahluphekayo, awucingi nokucinga. Inqabile lento kwezi bhena. Bonke ophasta bafuna kungokwabo, badla ngokwabo, abanikeli banikelelwa. Naxa yovangela ndiyakhuthaza uba xa ovangela noba ngaba uyakuthi uJoe khawube nemali oyibeka ecaleni for abantu, ushiye ubisi uthi hayi ke mama khawubamba apha uphunge, ungamshiyi nevesi yodwa, umshiye nento ephathekayo, umshiye phunga ukuze ayidle lento yakho. Athi bekufike umntwana wanishana le mali 20 rand, ngowaphi? Now yindlela yokuloba, uyaloba because once ubenengcinga ethi xa ubiziwe kumele unikelelwe, uyiphuthile. Kuwe omele uba unikele kwaba bantu. Kuwe omele uba uphosa imali kwaba bantu, ngoba ubizelwe bona, awubizelwanga wena. Noba ngaba abakhuli so uhamba nabahambayo uthi hayi lo abakhuli aba yiba newari ngaba bangakhuliyo. Haleluya. Yiba newari ngaba ukhathazeke ngabo, ungahambi nabanemali. Yiba newari ngaba bangenamali, uhlupheke ngabo. Inzima ke leyo, because umuntu ukhutshwa ebandleni uzikhupha ebandleni ngoba xa ishumela kuphakama wonke umuntu athi haleluya, kanti umoya kaSathana. Abe neplan. Yabona umtyholi, mna andiyikhuthazi uba undiqhubele xa ndenze kakuhle,
because abantu abaninzi umtyholi ubaxhela phaa eqhwatyelweni. Baqhwatyelwe avuke impakamo kube ngathi nguye yedwa ukwazi ukwenza le nto abanye abakwazi. Amen. Amen. Nguye yedwa wenza le nto, kanti ubukhuthazwa ngokubunconywa bengatsho baphakama. Hallelujah. Now ivangeli namhlanje limoshakele ngenxa ye-young lions, ngenxa ye-young lions. Ophasta abatheba ikhadi, ophasta abafaka inecklace iminqamlezo esifubeni, ophasta abafaka ubucwebe emzimbeni wabo, ophasta abahunduzelayo banxiba ilokhwe. Because once wahunduzela ube nekhola awungokaThixo wena, because ipride yokhelwa phaa kuwe. Hallelujah. Once wangupastor uthanda izinto zomhlaba, because hey, ayikhonjwa ivision, ayikhonjwa ivision, awukhonjwa umbono. Xa uThixo ekhuphile ebandleni awenzi njengelibandla ukhutshwe kulo. uThixo unika umbono omtsha. Amen. Hallelujah. Amen. Unless akakhuphanga uThixo, usikhuphe wena. Ubhale iphela yakho phaa, ubhale umbono wakho phaa ubhedayo. Ubhala apha uthi hayi apha ebona bandla apha akuthethwa ngasono apha, ayithethwa nto apha. Ubizwa le meeting laa nto kukhwaza ngesono. Kubizwa imeeting kuthiwe tata ungabophinde uthethe ngohlobo apha. Hallelujah. Because abazali bazohamba. Amen. Now ndifuna ukuthi namhlanje noba ngaba ubizwe nguThixo, noba ungumama ongumthandazi, ungathi xa ubeka isandla abantu baphile uphakame uthi bendakwazi ukwenza ukuphilisa abantu ngaphezu kotata umthwalo. Wenziwe ngubani ube nje kanti? Ufundiswe ngubani? Ingxaki uvuke ngexesha lokulala. Ingxaki udibana neziliwo ezingaka ezingafanelanga. Uvuke ngexesha elirongo. Usumayele ngexesha elirongo, wagagana neziliwo zabantu abavuswe ngexesha elirayithi. Ngoba besiwa kangaka nje ingoba badibene nezilingo engezo zabo, bathi bama kwiportion yabantu abenza kakuhle bengenzanga kakuhle, abakwazi ukuzihendlisha. Usumela uwile uyashumayela, ushumayele zinsizwa, ushumayele izolo ubule ntombazane. Because igift ayikulanda esonweni, yaqhuma kube ngathi umhle umbi, but thina bakamoya sokubona uba nangona ushumayela nje inkazimulo yemka phaa kuwe, because inkazimulo ithe nca nobungcwele. Igift ingathi nca nesono. Ushumayele uvuke ebhedini entombazane, ushumele ubutake ngezolo, ushumayele ngenxa yegift.
Ndicela umbonisa uJohn. Uyaba isolo siyavuthisa. Siyavuthisa isolo. Uvuthe abangenamoya baqhwaba izandla bathi haleluya yashumela umntwana lo yashumela kanti uvuka esonweni ababoni yingako ebafanele kube khona abantu abakwazi ukubona abahlola ukudla kamoya kufuneka ngoku kuvuka abantu abazohlola ukudla okuthulwayo bathi oku kudla ewe kukho but awusuke uthixo kumbulo wodwa lokuthulu lwabo oku kudla oku ayikho kathixo because kuyenzeka uphaka irayisi ebantwini kanti le rayisi lenecikilishi irayisi bemhlophe epletini but yecikilishi because lo nto ayiphakayo akekho right akekho ngcwele sisibingelo sikathixo esi now awukwazi umapha ungazihlambululanga uthixo watsho kubi wathi ungaboze uthethe ngezwi likathixo ngezwi lam ungazihlambululanga inhlambuluko yaphela emabandleni ayisenziwa kuyakhompyuthwa kukhompyuthwa nge-mics kukhompyuthwa nge-messages. Haleluya. Xa umntu bakushumayela uthi ubuze kumzayile ndenze njani bashumayele ngani undive njani ba undive njani ba ndishumayele. Haleluya. Kanti ubushumela ntoni kanti banconywa because once ufuna ukunconywa uzozikhetha ii-messages ungayishumele bemeba uyayishumayela ushumayele engeyiyo uvuyisa abantu ungavuyisa uthixo. Haleluya. Yingako